Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүн биһиэхэ асчыттар биэрии студиятыгар ыалдьыттыыр Кэбээйи улууһун ыччата, идэтинэн повар, ол эрэн кини артыыс уонна ырыаһыт Святослав Эверстов. Святослав, үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Святослав Кэбээйи улууһуттан төрүттээх, түөрт бииргэ төрөөбүт эдьиийдэрдээх ыал мааны уола кыралара. Ол да быһыытынан бүөбэйдэнэн улааппытым диэн күлэн кэпсиир. Святослав Эверстов диэн аат эстрадаҕа эмискэ иһиллибитэ. Ураты куоластаах нарын ырыалардаах артыыһы дьон тута сөбүлээбитэ. Үгүс ырыа күрэхтэрин лауреаттара, дипломаннара, оттон бастыҥ ситиһиитинэн «Хит года» уонна «Үрдэл 2024 сыл» национальнай бириэмийэҕэ көрөөччү биһирэбилин ылан кыайыы өрөгөйүн туппута буолар. Кини кыыс оҕо амарах аҕата, бастыҥ эрэллээх доҕор, тыаҕа улааппыт киһи сиэринэн булка-алка үлэҕэ сыстаҕас. Сүрүн дьарыга тутуу, дьиэҕэ ититии систиэмэтин тардыы, онтон да атын саҥа дьиэҕэ аналлаах тутуу көрүҥүн оҥорор. Дьэ, бастаантан дьонтон эргирдэритиэххэ, кэпсиэххэ тугу бүгүн астыыбытый? Биһи бүгүн ото кэбэйи быһытынан тох тиндири. Нар бile хобо аһарлабыта була буллади. Бүгүн биһи оло хобо алаажыта диэн. Астып теп. Собоҕун эрдэттэн Эрдэттэн бэлэмнээн, эрийэн бэлэмнээн. Эрийэн бэлэмнээн ал. Уонна була аата биллибэт халаат диэн этэ. Пока биллибэт туох гынан баран үчүгэй буолуохтаах диэн бигэриллээхпин. Мин хаамы биир сөбүлүүр халааттарбыттан биирдэстэ буолар дии. Чэтэн ону барытын сыыйа көрөн иһиэхпит дии. Билигин оттон алаадьыбытыгар киириэххэ. Балыкпытыгар тугу буккуйдубут? Хонууга үүнэр күөх лук, кыракый манный крупа, туус, Бүтте. Оны барта харах кулаһынан көрөн ди. Харах кулаһын. Хөп болуу диэн көрөн. Аа, бу маннык хөп боллу быһылар. Асарытыгар баарылыбыт. Оттон Кэбээйини биһиги билэбит бүтүн республика үрдүнэн оттон саамай аатырбыт ньидьили соболоох, минньигэ соболоох дойдунан биллэр буоллаа дии. Инньэ гынан собону араастаан буһарарга бары кэбээйилэр арааһа аас буолуоххут. Буолуон сөп. Бу күөтүһэн баран. Хойуу буолар эбит дии. Аты дигинен уоҕас алаадьы алаадьы тиэсэтин курдук буолуохтаах дьиҥнээҕэ. Ону уллаҕына арааһата манна курупатын наһаа элбэҕи куппуппун баһыла. Онтуката уутун бартын оборон биспит баһыла. Ол иһин үллүбүт курдук буолбут. Аха. Э арба мунна кырык аҕыйах устуука хымыт куппут. Ааха. Оттон мин аан бастаан Святославы бу ыллыырын истэн, көрөн бараммын культура үөрэхтээх дии санаабытым. Сөп, онтукайым олох даҕаны киһим идэтинэн повар эбиккин дии. Судубой повар үөрэхтээхпин. Үлэлээбитиҥ дуо? Хопла. Хаһан даҕаны ол судубой. Бу инники үөрэҕим миэнэ була инженер радиотехник диэн этэ. Егоһаҕын онно үөрэммитим. Онтон биитэр бүтэрбэтэ. Бэһис курс кэнниттэн барбытым. Уонна кэнникитэн диплом киһи киһи эрэ булларгын дипломнаах булуохтаахын диэн түргэн соҕус үөрэх баарыгар судовой повод диэн баар этэ. Катайскай кини ону үөрэнэн бүтэрбитим. Эп онтон дьэ инженергынан үлэлиигин дуу? Хух инженер хух булла. Били эпикедлы кини били узкай оҕус форматтаах булан киһи үлэ. Бүтүн үлэтэ бар гынан баран киһи тоққа да кистээбэтэ хамнаһа да кыра оҕуста биһиэҕин. Ол иһин киһи үлэлээбэт. А так ремонт сотовых үлэлии дьүдүм. Билигин курут иһин тох а так уларыйан иһэр булла. Оччоҕуна билигин сүрүн дьарыгын? Билигин сүрүн дьарыгым миэнэ буллана сантехника, теплотехника болар. Тутуу эйгэтигэр барбын мен. Сайынга бу кулун тутарыйтан, муус устарыйтан билет үлэбит саҕаланар. Уонна туохха хэтиннигэ энтле үлэлиибит. Чөчөтүгэр ол сүрүн үлэн хаҕаланын иннинэ сүрүн үлэн хаҕалана илигинэ оччоонуттан ырыа кэнсиэртэр, гастроллар буолуо дии. Аха. Бу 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 кэмгэ хаҥа дьыл ити иннинэ холобур бырааһынньыктарга туосын бэйэм ыллыырбын оҕордохпуттан сөбүлүүбүн даҕаны оҕордохпуттан ыллыыбын даҕаны. Наһаа үчүгэй. Онтон дьэ биһи сыйа кэпсэтэн иһиэхпит ылыйда баһылааҕа дьин наһаа күттүргэник ылыйааччы. Кыра хаҕыстык гынан э кыра гынан турурдум баала. Үчүгэй буолбута буолла. Аха, боробулан көрөххөрө. Угар. О. Сүдэрдэ да. Мунук сырдьыгыныахтаах Бэрбэркэлэн лабыт дии. Дьоттон. Аан бастаан бу айар үлэҥ диэххэ дьэһэ. Сыанаҕа тахсыы, артыыс быһыытынан ырыаһыт буолан хаһан саҕаламмытай? Ыллыырым дьиҥинэн оҕордохпиттан була оскуола оскуолаттан дуу детсадтан дуу диэтэхпин улахан алҕаһаабатым була һэ. А так бу уопсай улахан эйгэҕэ тахсарым 2011 2009 сыллаахха саҥа ырыаҕа алтыс сезонугар кыттыбытым. Ол онтон ол ырыа өрөкөтөн иһин бастакы аатым онно ааттаммыт буолуохтаах диэн Онуттан билигин кэнники тохтуу сылдьыбытым биир кэлим. Онтон бу хаҥа эмиэ хаҥалаан эрэбин дии кытылла. Оччоно иккис долгуна диэххэ дии. Иккис долгун булан Иккис долгуна ол хантан этэй? Төһө буолаты? Чимин иин онно били үрдэргэ 2024 сылга үрдэргэ тахсыбытын дии. Көрөччү биэребит. Ол инне 2025 сыллаахха күн оҕото диэнинэн финалга киирбитим. Ол инне хүрбэккэ сыллаахха таптыыбын диэн эрэн эмиэ киирэн ыллыһын дьыбтаахпын ол хаҕан били голосование дии. Ол голосованиены ааспатам диэнник хамта диэбит. Онтон дьэ эн толорооччу. Мин үксэр мин толорооччубун. Холор ырыа ааптардарыттан холор Лэгэнтэйтэн, Елена Намчы, Дьарааһын, Герасим Павлов ырыаларыттан холор ыллыыбын. Үксүгэр онно тиббэккэ бүтэрэ ыллаабытым. Бэйэҥ көрдөөн ылаҕын дуу, эбэтэр эйиэхэ биэрэллэр дуу анаа? Үксүгэр атын аҕыйах гынан бэйэм көрдөөн ылбытым. Онно үксүгэр холобур бу эйэн куоласкар бассаар, эн бэйэҕэр маньяраҕар бассаар оҥо сыралар диэн үксүгэр биэрэллэр. Төһө элбэх ырыалааххын? Мин тын киэҥ эйгэҕэ тахсыбытынан 15 ырыа буолуохтаах. Эн элбэх эбиттин. 15 ырыа тухары араас ырыа баар буоллаҕа дии. Таптал, дойду темаларынан ыллахха. Оттон дьон-сэргэ ордук ханна көрөн истэрин сөбүлүүр эбитий? Эн ыраларгыттан тугу хакастаан истэрин? Киһиэхэ били бэйэтигэр чугас соҕус ырыа диэбит ону ыарахан баайырыыны тохтообот, ылыммат дии санаатым диим. Бэйэтигэр хас биирдии ырыа бэйэтигэр туспа истээччилээх буолар, һэ? Кычытаннар. Кып-кыратык кычытан биэрим. Дьэрэ. Бастакы алаадьы барда. Хобо алаадьыта. Аны бу тугу буллааны хаһан дастан көрөлүкпүн хэпмин. Ааскета мана хасырда тураммын эксперименнаабытым. Маннык буһуон сөбө эбит диэн. Консистенцията маннык буллаҕына ол үчүгэй буолар эбит диэн. Хатаммыта да? Үчүгэй да. Аа, чаһы. Тулин хатамматаҕа эбитэ буоллар атына кылыйым эбитэ буолуо. Ото бу хас соботтон таҕыста? Орто уонча буолбата буолуо. Аҕыйах буолуо өссө. Үксүгэр били манна били Ыһаарыга даҕаны кыракый оҕо собо баар буолар. Ол хоболортон үксүөр оҥорооччулар биһиэхэ биһи случайбытыгар маннык кыра хобо көстүбэтэҕэ. Билигин улахан хобону кэрчиктээн баар уҥуоҕу тоҕолор бу алаадьы туһунан кэпсиир эбит буоллахха дии холобур кинини бэйэтин туох туох баарын барытын мясорубка сирисиитаан үөһүн аралаан Бүттэ уонна туох баарын барыт. Чэкини минньигэс. Аха. Уҥуохтуун, төбөлүүн, тыллыын, үстүүн барыта. Бу түргэн буһар буһалааҕый? Күн түргэн иилэ. Эп онтон эн бэйэҥ хайдах ырыалары сөбүлүүгүнүй? Мин бэйэм бу душевно хос ырыалары ыллыыр этим маҥнай. Бытаан. Бытаан. Билимник лирика индия кырдык. Ата кэнники уллаана таҥнарытын билимник тэтимнээх оҕус киһиэхэ үөрүүнү аҕалаар индия кырдык хамсыырын хамсыырын оҕус ырылларыллах баара. Тоҕо этэр буллаана киһи ыллыыр кэмигэр били бытаан эрэ бэйэтэ туспа көрөөччүлээх буллаани. Онон эмиэ дьону муна эргитэргэ эргиргэр бэйэн даҕаны муннук настроениелаах оҕус буоларгар түргэн эрэтэ быдан үчүгэй оҕус буолар. Онон ыллыы турар кэмнэри кытары ытыс таһынан, ыллаһан, үҥкүүлэһэн, өссө эйиэхэ туох буолуо дии? Били ыллыргар күүс, тренья, айы биэрэр буолара. Дьэ булла. Хэп, дьотун Үрдэл национальный премияҕа эн быйыл иккискин финалга киирдиҥ дии? Үһүспүн финалга киирдим. Ханна кыраларгын этэй? Аан маҥнай киирэрбэр күн оҕото диэнинэн киирбитим һэ. Иккис киирэрбэр былырыын ама мин диэнинэн киирбитим. Эти ырыаларбыт этэн бараммыт ханатанна ылыххара. Күн оҕото диэн киниэхэ наадата суох ураты болҕомто кини куруук соҕотох бэйэтэ бэйэтигэр арай бу дойдуга эрэллээх доҕоро таптал туһунан кэпсээннээх кинигэтин Оо, күн оҕото күннээҕи олоҕо Кэрэкээн көстүү дэгэйэр дьэрэҥкэй чэлгийэр чээлэй Күн оҕото күннээҕи олоҕо Кэрэкээн көстүү дэгэйэр дьэрэҥкэй чэлгийэр чээлэй Ити буллаҕына Лэгэнтэй Иннокентий Васильев тыла дьүрүлэ. Оо, наадырык. Эйиэхэ кыдьык таһабастар эбитти. Олох били төбөҕүн хамсата-хамсата ыллыы ди. Аха. Онтон Онтон иккиспит. былырыыҥҥы ырыата буолара Ама мин көрүөм суоҕа минньигэс мичээр мичилийэрин Ама мин таптыам суоҕа Имигэс имэҥнээх бэйэтин диэн Ама мин абылыам суоҕа дуу аптаахтары этэммин Ама мини кууһуом суоҕа дуу чорооннуу кэрэтиин Ама мин сөтүөлэтиэм суоҕа дуо истиҥи тапталыга Ама мини көтүтүөм суоҕа дуу кыйырах сулуска диэн буолар. Хотя маннык тэтимнэри диэххэ дуу маарынһар курдуктар. Аха. Аха. Биир тоҕо устар быдытан жанра диэххэ эбитэ дуу тэтимнэринэн маарыннаһар оҕус диэххэ эбитэ дуу. Эти ким ыратай? Ити буллаҕына Михаил Алексеев Мичиллей. Кини дьүрүлэ буолар хэп. Хоһооно сиэйи буола айылыта дьырылыт. Хоһооно. Хэп. Онтон Итинде эйиэхэ анаатылар да эн көрдөөн ылдын дедим. Уруубна былырын ыһыах саҕана Михаил Алексеев Мичилле миэхэ мин үчү барылардаахпынан мин ыраларбын ыллыан эрэ үс ыраны иһитинэрбитэ. Аны улаан үс ырытыттан мин биир ыратын чорботоммун истибит ырыам баар этэ биир. Ол ыраны ула бэйэтэ ыллаабыта. Эн бунан ылла, бу эйиэхэ бунан басыа диэн бураны холорута ама мин диэн ыраны бийбит. Онтон ити оҥоһуллан оҥоһуллан тахсан былырыын күһүн күн сирин көрдөҕөт. Онон ачы биремя кире аҕыста. Аха. Миха бу иккис ырыам эбитэ дуу, үһүс ырыам эбитэ дуу. Кэлбит ырыа улаананар куплет уонна припев эрэ баар буолар. Күн оҕото миэннук этэ. Куплета уонна припев эрэ баар. Иккис куплета суох этэ. Онтон били ырыа оҥоһулла турар кэмигэр онно хоруллар. Ээ, эбэм биэрэллэр. Аха. Ама мин эмиэ оннук этэ. Туга Бастакы куплета бар, иккис куплета припева бар. Онно үһүс иккис куплеттара хуоҕат эми. Ол ырыа оҥоһулла турар кэмигэр эми Хитэриллэн биэрэр. Хитэриллэн биэрбит аха. Оттон уонна хайыллара буолуо дии, ырыа айааччылар даҕаны били толорооччу характерын өрөтөллөрө буолуо, куолаһыгар иһин хөп гынан киниэхэ хайдах сыһыһыы диэн көрөллөрө буолуо. Оннук ырыа хуруйааччыҥ киһиҥ биир олороннора Киэсэ даҕаны, Мичиллэй даҕаны, ити Герасим Павловтаах даҕаны истэллэр буолла. Бэйэлэр музыкальный дьоннор буолаллар быһыытынан. Эйиэхэ быры бастар эбит, эн ыллыаххын эбит быраны ыллыгын да диэн. Этиэн ырыл ити иккилерин иһиттибит. Өстө үһүс ырыан бааччы. Аха, бу буллаҕына нам Ильяна Намчы дьүрүлүгэр онно хоһуун тылларыгар сулуһум диэнирэ. Эн эрэ кэриҥ миигин аптан, үйэбэр таласпытым таптаан, эн аккын хас төгүл хатылаан, ынырбытым буолуой аттан. Эн эрэ ол кэмтэн сулуун, ый тэҥэ, күн тэҥэ тулугун, айаммын арылыр кустугун, Ситэммин мин туппут суһуун, сулуун диэн эбит. Манна биһиэхэ истэ турааччы, көрө турааччы бааллар, бары телефоннарыгар усталлар. Наһаа үчүгэй ырыалар сөп. Уонна те үс ырыаны барытын истэн баран маннык туох ти биир тэтиминэн ылланар. Аха. Хана да түспэт, хана да ырахпа үһэ баатахха Аха, үксүгэр оннук курдук. Аха. Оттон били бэйэлэригэр тус туһунан туохтардаах диир курдук. Били ырыа бэйэтигэр тус туох булааччы дииллэр. Изюминка диэххэ Изюминкалардаах диир курдук кыра-кыра. Үөһээ баҕайыны игин ылаҕын дук? Отон ылыахпын баҕарабын ээ. Аа, олох эпикеле били бытарыта-бытарыта роковай ырыаҕа боробулунан көрүөхпүн баҕарабын. Олох өрөкүүрүллээх оҕустук ылыахпын баҕарабын. Биирдэ биир табаарыһым этэн турда. Эн ыллыыр ырыаларгар осунун эр киһи ырыата хоҕо биттии диэбит. Олата хайда? Аа, били күстээх. Отон эр хоһуун бол инжи курдук оннук ырыалар миэхэ хоһохтор эбит. Онон ааскы нэдиэлэтим хаһан баар көрдөҕүнэ бэйэтин явно булан өйдүөҕэ диэн. Отол хаһан кэлиэ буоллаа дии? Кэлиэхтээх. Аха. Бу биир мин ханыахпар хас биирдии ырыаһыт бэйэтин араас туохха боруобуланан көрөр быһалар. Аха. Ол кэнниттэн булаллар. Боруобуланыахпын баҕарабын бэйэбин осунун араас ырыа жанрыгар. Бу холобур миэхэ бассаар, бассыбаат холобур итэр тэтимнээх топсаа курдук буолар буоллаа дии. Рок, аны кимниин диэн улаан көрүөхпүн баҕарабын. Блюз, инди курдук. Чөтөн эн айар үлэҕин кэтиир чугас дьонуҥ кимнээҕий? Атын бииргэ төрөөбүттэрим болороллор улу. Бииргэ төрөөбүттэрим төдө жиидээхпин диэтэхпитин бииргэ төрөөбүт олох бииргэ төрөөбүт хаан эдьиийдэрим бииргэ төрөөбүттэрим үстэр онно биһиэхэ өссө биир эдьиийим биһиэхэ иитиллибитэ онон түөрт эдьиийдээхпин диэммин этэбин. Олох эдьиийдэргэ иитиллибит эбиккин деччэҕинэ. Дэ. Соҕотоҕун Атаах бырааттар буоллаан оччоҕуна. Аха, мыкараларым. Сирэйбин харахпар хорула дьэн хаттаах. Дәрэ мин буллаана салат оҥоро туруох буоллум дии. Хайдах гынабытый? Инди буллаана дьэ олох барыта тэбистэн гына соломкай быһахынна. Чараас гынабыт. Ана чараас бута. Примерно 5 миллиметр курдук. Чарачыкай хатта? Аха, оһу байылы. Тор миэхэ экзамен туттарым оччоҕум. А? Экзамен туттарым көрдөрөбүн да. Дэ. Били салат хайдах быһыллыбытыттан амтана эмиэ тутулуктаах. Ханна хэп да? Инник хэп. Олох как раз. Хэп. Манна туохтуурум алаадьын буһара уһун киэҥ хоҕус эбит. Кэлэн баран оттон тиэстэ бүтэн эрэнди, элбэх алаадьы таҕыста. Дойдугар сылдьаҕын. О, бу диэн эттэххэ дойдугар сылдьыбатаҕым ырааттыы олох. Алтыс сэттис сылыгар барыллара. Алтыс алтыс сыл эбит быйыл. Ырааппыт эбит. Быйыл дьэ оҥостон тураммын олунньуга бараары дьибит. Концерттаах. Концерттаах онуттан быйыл айын олоҥхо ыһыаҕа дии. Аха. Араха ол хамыһыйаҕа эн кистэриҥ буолуо. Олоҥхо ыһыаҕыттан төрдүбүтүгэр дьэ үчүгэй ньиргиччи олоҥхо ыһыаҕын тириэрдии былааннаахпыт диэххэ киһи сүргүнү көтөҕүллэр оһуохайдар, тойуктар төннөллөнүөхтаахтар, ырыа бөҕөллөнүөхтаах. Оттон дьэ Кэбээйи ыччата диэн түмсүүлээххит мустаргыт буолуо ырыаһыттар, тэрийээччилэр. Студеннар ырыттахпытына Дабаан диэн баар билигин да бааллар. Олор ол биһи студеннар дьахутуттан тэриллэн үлэлиир эдэр оҕолор сүүрүү-көтүү оҕолулла. Хаастаахтык өттүгэр осунан били активистер элбэхпит. Элбэхпит диэн да Элбэхпит дириҥ хөп буллаа дьуттар. Манта инне бардыгар кыттаһын хаан буллаа ди. Дьэ. Дьэ Этин аха үчүгэй тутуу эйгэтигэр үлэлиир эбиккин уонна тэҥҥэ тутан культура быһыынаҕа тахсан дьоно дьон сэргэ ортотугар сылдьан үлэлиир киһи олох атын атын хайысха дии хайа ордук эйиэхэ чугаһый Атын бэйэм уопсанан илиибинэн оҥорон таһаарбыт результатын көрөр наһаа үчүгэй буолар уопсайынан. Ол эн оҥорбут отопление буоллун да тутан таһаарбыт дьиэҥ. Кэнники өттүгүттэн холор бу мин туппут дьиэм диэн холор киһи бэйтэр аа завершенный оҕус еще ба проект курдук көрөҕүн. Астына көрөҕүн. Аха, астына көрөҕүн. Хас биирдии туппут туппутун утан били түбүгэ үчүгэй үчүгэй баабыла киһи Аха, дьоҥҥо өссө туһалыы турар. Аха. Дьон олорор, сылааһы биэрэр, наһаа үчүгэй дии. Онтон култуураҕа, ырыаҕа, сыанаҕа? Култуураҕа то киһиэхэ били сыанабыла дьон көрөөччү, истээччи ытыһын тыаһа эн ыллыыр ырыаларыҥ киэҥ эйгэҕэ тарҕанан дьон ыллыы турара айбатаргын даҕаны эн холур ол айымньыны таһааран ылла ыллыы турдаххына холур киһиммэр кэлэн ыллаһа турар буллаҕына тыы ол та мин иһин дьоҥҥо тиэрдэр эбиппин диэн Ханаа кэлэр аха. Концертты да бардаха холобур ыллыы турар иһин киһи долгуйар. Сүр долгуйабын мин. Хас сыана тахсарым ахсын бу көрөөччүлэргэ тахсарга киһи хайдах быһыылаахтык туттан ыллыыры. Онтон били араас буолар буоллаа дии. Хорох артистар били плюһунан ыллылар. Үксүн. Онтон эйиэхэ хайдаҕый? Өтөн плюһунан ыллыыр тирэһиэ баа диэхин холбур хэп бэйэм улахан хоччо хатаабаппын даҕаны. Эн наар минуһунан ыллыгын дии? Аха, минуһунан ыллыыбын. Оннотон артыска даҕаны холбур мэлдьи били ыллыыр киһиэхэ иһин биир көмө эбитэр араас ситуация болаар диye курдук оннук иһин биир ылыллар аха ылыллар бохолонно били пикадлы Улахан баай стадиоҥҥа аппаратура эппиэттээбэт буоллаҕына индия курдукка чэ буолуон сөбө буолуо диэһинним. Нуһунан улахана. Киэҥ баай аһаҕас халлааҥҥа таххан ыллыыргар звук тохтообот буоллаҕа дии. Оччоҕуна ырыһыт биир өттүнэн хатаан бэйэтин тиэрдибэт диэххэ сөбө дуу. Оннук боҕо буллаа дии холобура ырыа эмиэ киһи настроениетыттан тутулуктаах буолар дибит да бүгүн хайдах настроениеҕыттан бүгүн хайдах туруктааххыттан ыллыы турарыҥ эмиэ оттон биллиэхтээх кустуктаах буолар. Артыыс киһи буоларын быһыытынан ол эмбэҥ тас иһинээҕи состояниеҕын диэбиккэ муччулайтахха мин холур ийэхэ тиэрдиэ охтаахпын. Мин хомойо сылдьан тураммын үөрүү туһунан ыллыыр буоллахпына мин эбэһэтинэ ол үөрүүбүн эйиэхэ тиэрдиэхтээхпин диэн сананым ээ. Холтун мин хомойбуппун эйиэхэ хайдах даҕаны мин биллэриэхтаахпын. Дьэ, аны буллаҕына кынаттан арый барыахха. Аны эн кэнники сериалларга киинэҕэ уһуллар буолуммалаах дии. Ох, быйыл ити бороболонно көбүтүм. Бэйэм интириһиргиибин ити артыыс уосан тугун. Аха. Холобур, бу киинэри ээ туох силлери. Онньо дьахтартан туох да туга суох мин уһуллуом ити. Боробулунан көрүөм ити. Өссө даҕаны онньон, өссө даҕаны онньуом этэ диэбиккэ дылы. Аха. Ото быйыл уһуллубутуҥ эйиэхэ хайдаҕый? Үчүгэй маай. Көрдүҥ да? Хо көрө иликпин. Көрүөххүн наада буолар уолу. Тебе яһал барабытти. Алаадьыбыт бэлэм буолла, амсайарга даҕаны чугаһаата. Кырдык хойу түстүн. Ол кэмҥэ биһиги салаатпытын хомуйабыт уонна Чэй. Улланы таҥас тиктэрэр ателье ательеҕа чай иһэччүчэ баай диэн. Оны улланы бу ынырык мощный чай бар. Кытайдар чай атын билбэппин. Тоҕо диэн şu баҕарбыттаҕына граммат вообще мощный чай. Ол туга мощный? Пока это пока билбэт истим. Амтан еще баайы. Ага. Минньигэс да. Оттон минньигэс даҕаны һэ бу ону бэйэтигэр буллаҕына былыргылыы хаахардаахха. Куһаҕаны кыттаах айымды. Туох ти бу? Били цитрусовай хет боҕото кэлэр. Фруктовый ди. Фруктовый чай. Фрукталар. Оны Ассамат кутан биһиги. Биһи буллаҕына салааппытын оҥорохпут иннигэр эрдэттэн чайы оҥорон көөнньөрө тураары гынан. Бу эбэһээтиннэ кыратык тура түһэн. Амтана шутук бардын диэнде. Кыратык хара чай эпти. Де. Көстүүмгүн стилин диэххэ, көрүҥҥүн, хайдах буолуохтааҕын ким толкуйдаһарый дуу, бэйэҥ бартын толкуйдаан биэрэҕин Мин ити өттүгэр фантазиям олох туох оҕуса кыратык арый улаханнык онньообот. Аты примерно били көрөбүн сөп, аны улаан ити баай диэн. Тэрилтэҕэ тэрилтэ диэм ателье диэм олоро буолуо дии. Онно тиийдэхпинэ миэхэ чуобаатык били ырыаларбынаан хайдах буолуохтааҕын барытын чуобатык быһааран көрөн биэрэллэр. Ээ. Чуоба кыргыттар үлэлииллэр. Бу эн тугу баҕараргын иһин биритэҕин буоллаҕа. Аты примерно этэбин. Онтон кинилэр сиэттэрэннэр бэйэлэр уруһуйдаан таһаараллар. Ээ. Чуобаатык. Оччо наар кинилэргэ тиктэрэҕин. Эп онтон дьэ уопсай стиль диэххэ Холобура эйигин бу баттаххынан билэллэр дии. Ти бэйэҥ куудураҥ да? Баттаҕым бэйэм куудурам аһа. Мин аҕам эбээм куудуралар. Ну, хаһан даҕаны баттахпын холурманыха луохата дьыбатах буламмын билбэр этим улаани. Куудурата таххан иннинэ олааталан кырттарын кэбиһэ чупкат. Аха. Биллибэт даҕаны этэ буолла Почти куудра диэн биллэр этэ. Киһи баттаҕын кыратык уһата түһэн баран гынаары гыннаҕына били баҕарыахтаах эргэ баббат. Аны били оскуола үөрэнэ сыртахпытына туох гель кэлбэтэ эбитэ дуу гель суох буолааччы били саахары кылаас ууга дэлби суурайан баран онон гель оҥостор этим оскуола үөрэнэ хэттии ахсыы сии класстарга эбитэ буолуо оннук били киэһээҥҥи түрүшүбаата килдьэ сасыны турбутун бартым үүп муус маһан булааннар барда саахар таххан кэлэр баһалаах Ээ, сөп доҕор оччоҕуна хорох көрөөччүлэр ыйытааччылар даҕаны уонна тонһуруйаллар даҕаны дии арааһа Бэйэтин баттаҕа буолбатах оҥотторор, оҥостор химкэйин дииллэрин туттара буоллаҕына, бэйэтэ төрүөҕүттэн баар эбит. Элбэх киһи наһаа илиилэн ыйытар. Ыйытар да? Эн ким хабыппытын да парик кэтэһэдьаан да диэ курдук. Онотон үксүн хомуна хадьаан баҕалаах дии, наһаа тахсар гырыһаан да. Аа, хайын мэһэйдиир. Киһиэхэ тохтууругар. Оннук була дии аһар уһаата мэһэйдиирэ буолуо. Биһиги салаатпыт буоллаҕына, билиҥҥитэ аата биллибэт. Халбаһыы, отон хас биирдии дьиэҕэ холодильникка баар бородуукталартан оҥоһуллар буоллаҕа дии. Полукопченый. Полукопченый халбаһыы. Халбаһыы, сыр. Сыр, арыы били средний. Средний кытаанах тааны сыр буолуон сөп. Но били киһи сииригэр кытаанах, били буккуйарга тохтууга инжириэн хаалбатын диэн. Тугу ордук? Кытаанах даҕаны хамнаҕас да буолбат. Аха. Уонна була биһиги перец куттубут. Аны Миха ол тугу биэрэҕин? Ох, аха, итини куппутум. Бу маны салонканнан дии. Эмиэ барытын да? Отон көрөн. Көрөн. Хеп буолуо диэтэхпитинэ буолар. Били ханан даҕаны баччаны кутуохтааххын, оччону кутуохтааххын диэн быраабыла суох. Бачча элбэх тугун элбэх ханыкпын баҕарабын диэтэххинэ, биэрэһин да элбэх ханыкын сөп. Онон сочетаниета чөй баҕа буолар. Дьээрэ, онтон дьэ хынньалаҥ кэмҥин хайдах былаанныгыный, хайдах хынньанаргын сөбүлүүгүнүй? Мин били сынньанар буолла даҕаны мин били айылҕаҕа таххарбын сөбүлүүбүн сэ. Айылҕаҕа дьарбын, бултуурбун сөбүлүүбүн. Ол иһин куруутуннар миэми кыттаһым да манна. Махтал. Доҕотторгун кытары. Айылҕаҕа киһи таххатынньанар алтыһан айылҕаҕа таххан аһаан оонньоон диэбиккэ дылы чэй өрүнэн. Оннук эдий киһи кырдык даҕаны били аҕыйах кэмҥэ да баран кэллэҕинэ синньэппит курдук буолааччы. Дии. Повар диэх курдук ити туоххун дьэһэ дьаҕын дуу? Бахпын. Ол аата астыгын быһалааҕа дьиэҕэр. Ии киддэҕин астыыбын диэбит кэллэ. Эбиэнэ бүттэ? Дьэ. Онно буллаҕына. Ээ, сухарик куттун да? Тустубут уонна майонезтыр эбит. Дьэ күндү көрөөччүлэр бүгүн биһиэхэ Святослав чаас аҥаара иһигэр бэрт минньигэс астары дьэ толору тотоойу аһы бэлэмнээтэ. Онуттан чэйбитин кутуохха дии. Кэтэспиппит да баар. Наһаа үчүгэй ыттаах чэй буолан биэрдэ. Фрукталаах эбитсэ, фруктаттан хатырыллыбыт фруктаттан уонна хара чэйибин биэрдибит. Онуттан минньигэс буолуохтаах диэн Ол иһин сахардаабатыбыт. Мүөт токуппатыбыт, сахардаабатыбыт. Чэйбитин сен көрөххөрө. Оо, бэт хахырдаах курдук өтчэ. Хахырдаабат аммат да. Бэйэтигэр төһүү хахырдаах да дии. Ол иһин мындык иһиллэхтэх. Бэйэтэ бір чайный тохсилри. Чайный церемония. Наһаа үчүгэй чайдыр. Дьэ уонна били столотунан аатырбыт кэбээйи хоботуттан буспут алаадьыны амсайыахха. Приятного аппетита. Эн хассарда буһарбыт киһи амсайдаан буолуо Амсай. Алаадьы дьэбэкэ киһи кэпсиэт курдук тотоойу. Наһаа чөмтөннөх буолбут. Маҥан таппыккын дьэ. Кыдьы маны кына хөпөпчө. Били соторуттан халкын түһүө. Бэтте дьи эти балыгы куоттары хаҕаланыы дьи. Ол онуоха бу Эриэн билимнээн көмүһэн бараҥын. Бэтте дьи баҕара хөпөп. Дьэ уонна ханна боруобалаатым диэтиҥ этэй бу салааты? Ыраатты 2000 сыллаах боруобалаабытым баһалааны. Тэллэйдээх, халбаһыылаах, сырдаах, перестээх. Туһун сөп буолбут. Дьэ, наһаа үчүгэй буолбут олох олус минньигэс киэһээҥҥи даһалыкка бассар уонна оттон эбиэккэ эмиэ бассар. Маны оттон үлэлэригэр эмиэ дьаһайдьахтарын сөп эбитти. Сөп, аны буоллаҕына Святослав инникитин дьэ туох былааннар бааллар эйиэхэ бу айар үлэҕэр? Айар үлэҕэ былаан грандиозный элбэх былаан диигинэ. Сольный концерт, музыка араас хайысхатын бэйэм боруобалаан көрүү, эпикэлы киинэҕэ эмиэ уһуллуохпун баҕарабын. Нуусанан барытыгар. Дьэ ити баҕа санааҥ барыта туоларгар баҕарабын. Уонна эйиэхэ бу туоларыгар биллэн турар талааныҥ барыта баар. Онон убастабыллаах режиссердар көрөн олорор эбит буоллаххытына, киинэҕэ, сериалларга уһуллуон баҕалаах артыыс бу кэлэн турар эбит. Дьэ уонна бачча кэлбиччэ диэххэ дьэ, дьоҥҥор, сэргэҕэр, биһиги көрөөччүлэрбитигэр тугу баҕарыҥ этэй? Күндү көрөөччүлэр, истээччилэр, эһиги өрүүтүн барытыгар ситиһиилээх буолуҥ, санаабыккытын баттаһатынан истин, доруобай буолуҥ, уонна эпикэдлы натуральный аһыһаҥ. Оччоҕуна олох доруобай буолуоххут. Дьэ уонна күндү көрөөччүлэрбит Святослав Эверстов ырыаларын истэ-истэ тэҥҥэһэ ыллаһан астыыр буолуҥ диэн ыҥырабыт уонна минньигэстик аһаан.